mamayad aku bihaun. Siyabbut niya na katantan. Mayta', di' aku mabaya' maghukum iban kamu adlaw kana-kana. Mabaya' aku manulin-tulin. Malaingkan iyampun na sin Tuhan in dusa niya nakauna nakahuli. In pangasubu, mayta' niya hinang para katu'. Na bang in anak mu di' da mawn magpamaap kaymu, ikaw na in kadtu. Anak, maap. Magsilawak sa. Andu' ya ma. Na bihaun tuwan in ama' in piyakikita' ha anak astul. Bang mag-astul in ama' 100, in anak 200. Mayta', ibanan sin saytan, atu kaw tuud laung. Aku in kakampi mu. Sabab in kasuban sin saytan, papag-atuhun, papagdugalun, duwa magtiyaun. Duwa magtay anak, sabab bang naglasa in ina' iban ama', upat pidjul alam maglasa. Bang kalasahan sin ama' iban ina' in anak niya, walu pidjul alam maglasa. Okay na, na ha bulan Ramadan ini. Urula in anak mu kayupuy. Laung mu di' magkahagad ba? Na agaran in kabayaan sin Tuhan. Ayaw mu na agara in unu ama' mu. In agarun mu, hindu' sin Tuhan. Bang siya di' na imiyan kaymu, maapa aku ama', ikaw na in kadtu, maapa aku anak. Bang ikaw tuwan? Biya' diin. Ayaw natu' lupasun in bayta' sin Tuhan. Yan ku piyara kaniyu in musim. Yan ku piyara kaniyu in binhi', tanuman niyu. Didtu natu' hitanum ha bukun musim in binhi'. Bang ikaw, papu. Tumubu' yadtu. Adraka Ramadan, iyabutan sin Ramadan, way da siya iyampun sin Tuhan, way da siya iyampun. Magkahi, nalupas in musim, nalupas in binhi'. Ayaw natu' yadtu lupasun. Yuhibbut tawwabin, pataurun natu' in lapal kakuyagan sin Tuhan. Unu in lapal yan? Dayng ha manga lapal magaan, Subhanallah. Okay na? Bang mu liyapal in Subhanallah, dayng lasahun kaw. Suchi kaw. Tamla'ul mizan. Nahipu' sin karayawan in timbangan mu. Okay na? Hikaruwa. Subhanallahi walhamdulillah. In lapal mu alhamdulillah, hambuuk sadja, pukaw in ha daig mu yadtu. In bugat niya, tamla'u ma baynas sama'i wal ard. In lapal mu, Subhanallah. Mahipu' in timbangan sin karayawan. In lapal mu, alhamdulillah, nahipu' in ha antara' sin ut sin langit iban lupa'. Hisiyu in magdihil? Kakabusan in Tuhan. Na. Way na kaw kiyarihilan ha dugaing bulan, pagparihil kaw di ha bulan ini. Pataura in lapal mu, Subhanallah, Alhamdulillah. Unu pa? Allahu Akbar. In lapal mu Allahu Akbar, 10 sadja. Bang suchi in atay mu, suchi in pangdungug mu, suchi in pangatud mu, wayruun haram. In lapal mu Alhamdulillah, Allahu Akbar, in agi sin saytan, di' na kaatuhan. Mayta', liyaggu' niya na in kabayaan sin Tuhan, wala' niya na liyaggu' in baran niya. Di' na kaatuhan ha lawm masjid, di' na kaatuhan ha guwa' masjid, di' na kaatuhan ha katan unu. Dayn ha sabab yadtu. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in tū kabtangan ini. Aqibas salah. Tiyap-tiyap ubus magsambahayang pardu, tasbihi niyu. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Kasiyaman tagsiyam. Pagkahi 100, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. غفرت خطاياه. Ampunun na sin Tuhan in dusa niya. ولو كان مثل زبد البحر. Misan pa in dusa niya biya' laggu' bukal laud. Na itungan niyu in bukal laud. Amu in kamu mag-istambay duun ha Boulevard. Itungan niyu in bukal sin dagat. Amu in ha antara' sadja sin amu in unu in puu yaun. Ha? Amu in puu ini, Santa Cruz. Ampa in Santa Cruz ini, katan puu maista', sa' labi in ista' duun. Ista' puti'. Kadtuun sin tau katan-katan, nagkukupya madtu ra. Kimita' sin ista' puti'. Timutung ha unasan. Na magsambahayang da kami isab didtu. Na laung ku in sambahayang niyu, sambahayang tunga' sin ista' puti'. Na, kadtu kunu' yan. Okay na? Na, yan tutuan. Magtagna' ini, in kakuyagan sin Tuhan, in kalasahan sin Tuhan, ha lawm sin bay, ama', iban asawa, iban anak. Panagnaan sin Ramadan, rahmah. Na na-apply natu' na yan. يحب التوابين ويحب المتطهرين. In duwa ini, wala' natu' iyamalan. Dayn ha sabab yan, malasa na kitaniyu ha malingkat, bukun na kitaniyu malasa ha malanu' iban sin suchi. Na, hikaruwa kalasahan sin Tuhan. Ha? Okay na? Number one, suchi. Number two, ba'gu. Jadid. Na, malanu' iban suchi. Pag'ubus, ba'gu. Na, ikaw pa, punguni in kabayaan mu badju'. Ba'gu atawa ukay-ukay? In ukay-ukay, ba'gu ra. Ha? So, in kasuban sin tau, ba'gu. In bulan Ramadan ini. لقاء جديد. Pagbak sin ba'gu iban sin original ba'gu. Okay na? Pagbak sin ba'gu iban sin original ba'gu. In restaurant bang ba'gu madtu in tau, mayta'? Awn manga kaibanan bang Muslim, librehun kaw sin hangka adlaw. Okay na? Awn kaibanan, tinda malaggu', way pa niya madtu, sabab ba'gu. In masub madtu manga Muslim. In yaun pukawan na tu. Amin sa amin niya yaun. Ha? Di' kaw makaabut sin ba'gu, in kaabutan mu ra. Na. لقاء, pagbak sin original ba'gu iban sin gagu. Pagbak sin ipun iban tag-ipun. Wala' mu na nara nagbak in Tuhan mu didtu, sabab in ikaw daan. Di' mabaya' in Tuhan magbak iban sin daan. In kabayaan niya ba'gu, ba'guhan na di ha Ramadan. Dahun kaw sin Tuhan magbak. Okay na? Na. Hambuuk masa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, namisita niya manga sahabat. In pagpamisita awn atulan, hindi katu', sa' buhu na pagkakaun. Ayaw kaw mamisita, time pagkakaun. Ayaw kaw mamisita, time paghali-hali. Bang kaw mamisita, nagdara kaw asal pagkaun. Awn suku' sin tau maas, awn suku' sin bata'-bata'. Mayta', supaya in bata'-bata', pag di' maggalaw-galaw laung sin kuwan. Yadtu sila, sabab awn suku' nila. Na hindi in ama', sampakun, kibitun sin anak. Na mayta' sampakun, yadtu awn kita' bang-bang, kabayaan niya. Na bang yadtu diyarahan mu asal, yadtu na sila. Na yadtu. Namisita in Rasul sallallahu alayhi wasallam pa manga sahabat niya sin mahinaat. Ha? Na hindi katu' taniyu mahinaat, hawnu kamu? Hawnu kamu tuud? Sin mahinaat. Amu in bukun bulan puasa. Ha? Duun na boulevard. Pag'ubus pa satihan. Amu in pinggan bihan laggu', anli, sumukat pa. Butang in laung nasusunu. Main kan anli na. Ayaw na tituan. Awn nakatabit madtu kāku', pag-atud ku naman, laung ku magsuka sa kita ini sin. Patuan laung na anli sa. Na laung ku mayta' ini bihan laggu'. Na. Pagbisita sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagpupuun-puun sila biya' ini. Harap pa masjid, bisita sin Nabi. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "كيف أصبحتم؟" Maunu-unu na kamu laung niya sin mahinaat yan. Laung niya, "أصبحنا مؤمنين." In kami ini laung niya, alhamdulillah, sin mahinaat yan bariman. Na in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang kamu mattan bariman, nahinang niyu ra ini. Na unu? جددوا إيمانكم. Unu in iman niyu, gura atawa waraan? Na, asubu na. Unu in iman natu' ini, gura atawa waraan? Ikaw pa, unu in kabayaan mu, gura atawa waraan? جددوا إيمانكم, pagba'guhan niyu, subay ba'gu sadja, di' manjari daan. Sakali in badju' niya, di' mabadju', di' mamadju' sin daan, subay unu. Biya' diin? Ba'gu. Na, kadtu kunu' yan. Subay ba'gu, di' mabaya' sin daan. Na unu in agi sin Nabi kanila? Pagka in agi nila in kami ini bariman, unu in iman niyu, gura atawa waraan? Na laung niya, in agi sin Nabi, ampa ba'gu sadja in iman niyu, di' manjari maraan, فأكثروا, pataura niyu sadja. Pataurun natu' sadja. Sakali in piyataud natu' biya' dugaing. فأكثروا, pataura niyu sadja, ampa in iman niyu ba'gu. فأكثروا بلا إله إلا الله. Pataura niyu sadja in kalima. Na dayn sin mahinaat pa bihaun, nakapila na kitaniyu nanasbih sin la ilaha illallah? Ay kamu mainu-inu, mayta' kitaniyu na bihaun in problema, tiyasbihan natu' in kalima, bukun ihlas. Bukun yakin, bukun tumayma'. Tiyasbihan natu' in la ilaha illallah, pasalan sin tau miyatay. Na limubak na timahalil, awla, layla, awla, layla, layla, kaungla, layla. Ay kitaniyu mainu-inu, mayta' na biha ini? Pindahan in lapal, pagpinda sin lapal, napinda in maana. Sinamu awn in kunsi' sin dunya. Hangkan in dunya na biya' ini, pasalan sin yaun. Sinamu awn in kunsi' sin surga', napinda na in lapal, napinda na in maksud. Nakadtu kunu'. Awla, layla, layla, kaungla. Usug marayaw laung in nagtahalil. Ay, ikaw na usug, iyanun mu pa usug marayaw sin biya' na yan. In bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu, أفضل ما قلت والنبيون قبلي لا إله إلا الله. In sarayaw-rayaw piyalapal kāku' sin Tuhan, aku iban sin kanabihan karasulan nakauna, la ilaha illallah. Okay daw tu? Ha? In la ilaha illallah, sasakatan natu'. Yaun in nafi, yaun in isbat. Maana sin nafi, pagkita' mu mangi', tay iru', tay babuy. Pagkita' mu sin marayaw, kuyan. Okay na? Pagkita' mu sin kabayaan sin Tuhan, wala' pa rin maragpak, tayma'. Pagkita' mu sin yaun, way pa rimaragpak kasi iban lasa. Na unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang mattan in iman niyu bihaun sin mahinat, unu yan, ba'gu ra atawa daan? Na, in bayta', ampa siya ba'gu sadja, patauran niyu sin dum, patauran niyu sin adlaw. Bang wala' timaud sin bulan limabay, pataurun natu' na ha bulan ini. Mayta', لا إله إلا الله تذهب الهم والغم. Bang kaw namung sin la ilaha illallah, بإخلاص ويقين وقبول ومحبة وانقياد, hiig kaw sin Tuhan dayn ha kasusahan. Wala' kita piyakari sin Tuhan magkasusahan. Na ikaw, Papung, nasususa kaw yan? Ikaw, ikaw. Nasususa kaw atawa kiyukuyagan kaw? Kiyukuyagan da? Na. Asubuhun ta kamu, biya' diin in alamat sin tau kiyukuyagan? Ikaw, tuwan, unu in pangilahan mu sin tau kiyukuyagan? Naguyum. Na, way na dugaing. Na bang kaw natutug, naguyum pa kaw. In alamat sin tau kiyukuyagan, masannyang in pangatayan. Bang laung mu nagkakatawa, katawahan kaw sin tau, mayta' in tau nagkakatawa sadja. Panghati sin babai, manga siya in kiyatawahan mu, nagmula na kaw isab. Sa' in alamat, in pangilahan sin tau kiyukuyagan, masannyang in atay, masannyang in pikilan, masannyang in kabuhi', awla-awla masannyang in kamatay. Awla-awla masannyang in pag-ibadat. Dayn ha sabab yan, in tau nagpupuasa, di' abdi. Pasalan sin kuyag, in nagpupuasa di' karuun. Mayta', pasalan sin awn kakuyagan dumatung kaniya. Abi saya, yaun nagsasamin bati' da. Kita' yan. So, in alamat sin kuyagan, bukun siya dihilan sin, bukun siya dihilan unu-unu, sagawa', masannyang in pangatayan niya, masannyang in pikilan niya, masannyang in pitu anggawta' baran niya. Okay na? Yan. Ay natu' lupasun pila adlaw ra kuman. Okay na? Na. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pakilahan niyu kāku' bang unu in alamat sin iman niyu. Number one. Alamat sin iman makuyag, kiyukuyagan. Kaisa, نصبر على أوامر الله. In katan laung niya daakan sin Tuhan, hinangun namu'. Na in kitaniyu bihaun. In katan daakan sin Tuhan pardu, hinangun namu'. Okay na? Way sunnat bang way pardu. Bang di' dumayaw in pardu, di' da dumayaw in sunnat. Okay na? Nasbir, tatasan namu' in daakan sin Tuhan. Na biya' sin pagpuasa ini, tatasan natu'. Ha? Amu in yadtu maas-maas na yaun, yapdi na kaw tuwan. Way ra? Bati' da? Pukaw. Ikabin kaw law, magdagan man, ikabin kaw. Da sin natagapal yadtu, amu in yaun nasunug. In nasunug, natutug in kamatauran. Na, in alamat panagnaan, in iman namu' ini ba'gu, in katan daakan sin Tuhan, sin dum iban sin adlaw, hinang namu'. Hikaruwa, ونصبر على نواهي الله. In katan liyangan sin Tuhan damikkiyan, tiyangkisan namu'. Napi iban isbat. Ngiyanan sadja sin tau in napi di' da napihan. Pagkita' budjang, badi ka Coca-Cola, drawingun niya. Dayng pa da laung niya, maas na aku bang bukun. Na, manglag na isab gamut. Manglag na isab laung na, laung sin hambuuk kaun laung na didtu kamu, dahun kahuy. Laung sin hambuuk kaun didtu kamu, dahun pais ini. Dahun, pais, gamut. Na tuwan pagkita'. Gamut saray. In katan piyapanjari kaymu sin Tuhan, di' mu na ganapan, di' mu na manjari unuhun. Ayaran mu sadja. Ayaw mu pakadtua pa bukun suku' niya. Mahusa'. Lumamba, kumangi'. Na, piyakadtu man sin tau pa bukun suku' niya, bukun hat husa', bukun hat hadja lamma, patay. Okay na? Na in yadtu, gamut saray ini painum kaniya. Magsahadat laung niya. Pula-pula mu magsahadat ini tudlu'. Sin in maksud niya mangi'. Na, kadtu kunu'. Na, yan na, duwa na in alamat. Siyabalan namu' in daakan, hinang namu', siyabalan namu' da in mangi' tiyangkisan namu'. Na ini katu. الرخاء والشدة. In kahalan natu' duwa. Awn masannyang, awn masigpit. Biya' da sin kitaniyu ini. Awn handsome, awn pangit. Na, ayaw na in handsome, mag-abbuy isab, sukat siya handsome. Ayaw na isab in pangit mag-unu, misan siya ini pangit, mataud da in tunang ku. Ayaw. Sa' mawn na kita, "O Tuhan ku, taymaun ku na." Sabab Tuhan in nagpi' kaymu lupa mu. Ikaw, Papung, ikaw nagpi' sin lupa mu yan. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Allahu Ta'ala in magpi' sin yadtu nakabutang ha lawm sin rahim sin babai. Mataas ka yaun, handsome ka yaun, itum ka yaun, biya' diin sin magpi'. Bihaun Tuhan awn na ilmu'. Bang kaw laung na mag-meet iban sin asawa mu, ampa kaw mabaya' sin babai malingkat, in-imagine mu amu in kuwan niya. Dusa na isab. Mayta' kaw bang mag-imagine kaniya? Sin kamu nag-meet iban sin unu mu. Na, in asawa niya maas na, in-imagine niya unu. Malarak sa in baran mu. Malarak sa in pikilan mu. Sa' kaw pakawasa, iban atulan kabayaan sin unu, sin Allahu Ta'ala. Na, u ini katu laung niya, bang kami ratungan sin kakuyagan, hipagsukul namu' pa Tuhan. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Amu in alamat ba'gu. Bang kami ratungan sin kasusahan, hipagsabar. Di' kami mamung pangkal. Wayruun mabaya' masakit. Wayruun mabaya' datungan problema. Sa' in kami, إنا لله وإنا إليه راجعون. Tiyayma' namu', in kami dayn ha Tuhan, magbalik da kami madtu pa Tuhan. Yadtu hikatu, hikaupat. نصبر على قضاء الله وقدره والرضا. Makuyag kami ha tutupungan kamu' sin Tuhan. Usug kitaniyu katan, di' magsalil lupa. Bang kamu. Okay na sa? Hawnu kaw nakalamud, handsome atawa bukun? Na. Siyabalan namu', iban kiyuyagan namu', in gantaan, iban hukuman kamu' sin Tuhan. Awn tupungan. Hisiyu in tau kumuyag ha bahagi', pagbahagi' sin Tuhan, siya na in tau dayahan pa Tuhan. Na in kabayaan natu' bihaun magdaya pagkahi. Hikuwan laung na in sasakatan niya sadja amu in di' pag-ukun pila in tau. In mutu niya sadja laung na amu in halga' milyun, dugaing pa in haragat, dugaing pa in hagimba, pila. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لن تسعوا الناس بأموالكم. In sīn bukun hipagdaya, di' niyu kagausan dihilan in tau. Ikaw pa, kung kagausan mu dihilan in anak mu adlaw-adlaw. Di', hisiyu in makagaus? Sagawa', kagausan niyu in tau dihilan sin dayn ha Tuhan. Na unu in dayn ha Tuhan? Sarakka, Pagsarakka kaw, uyum katawa. Pagsarakka kaw, sarakka. Pagsarakka kaw, duwaa. Pagsarakka kaw, kabtangan marayaw. Qawlun ma'rufun sadaqah. Bihaun tuwan, pukaw in naraig mu yan, ha? Awa. Di' magsarakka in tau duwaa. Duwaa in taymanghud mu siya sasat sin saytan. Unu in hiruwaa mu kaniya? Amu in duwaa hindu' sin Tuhan. Unu in hindu' sin Tuhan? اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Duwaa in duwaa sin Nabi Adam. Amu in nakabayulit siya tiyu'-tiyu'. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Duwaa in duwaa hindu' sin Tuhan pa kanabihan iban pa ummat nila. Unu yan? ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا. O Tuhan namu', tangkisan kami sin pitna sin manga nagkukupur. Na way kanila nag-istambay. Sabab way Tuhan nila, mamatay. Na hisiyu na in mag-istambay duun? In makainu-inu, ubus maghutba sin tau, hiluun in bag niya pa lawm, ay, gamit niya pa lawm bag, in istambay duun. Pari, wayruun mag-istambay duun. Bang ikaw, papu. Na, patauran niyu in sarakka niyu, awla-awla bulan Ramadan ini. In nagpuasa kaw, ha kabayaan sin Tuhan, ha pagbuka mu, duwaahan kaw sin malaikat, before, duwaahan kaw sin malaikat, ha waktu, duwaahan kaw sin malaikat, ha unu. Nagpabuka kaw. من فطر صائما, hisiyu-siyu in tau makapabuka ha tau nagpupuasa, in tungbas kaniya, pahala hambuuk tau nagpuasa. In pahala kaniya, papasun sin Tuhan in dusa niya. Sa' in makainu in tau rikat, isuwa laung niya makarihil katu' ini bubukaan. In awn kaymu labi-labi, hari mu hipangutang, pagpaunu na kaw. Mayta', duwaahan pa kaw sin malaikat, papasun pa sin Tuhan in dusa mu, gantian pa sin Tuhan in pahala mu, hambuuk tau, way dagdag sin suku. Okay na, bagus sa yan. Na, yadtu. Pagkahinapusan. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. أنتم مؤمنين حق. Kamu na yan in pagtawagun bariman sabunnal. Mayta', nagbabak sadja in ba'gu iban sin original ba'gu. Ha bulan Ramadan ini, dahun natu' magbak in original ba'gu, iban sin yan pa nagba'gu, bakas siya nararaan ha dugaing bulan. Okay na? Na, hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biyayta' in manga sahabat, maluhay kaingatan. In agi sin Nabi, in basi' paggahaun. Okay na? Mayta' yadtu in biyayta' niya basi' bukun kahuy? Bang ikaw tuwan, awn kahuy paggahaun. Awn kahuy paggahaun. Way? Na, basi'. Basta katan basi' pagunuhun. Paggahaun. Maluhay hatihun sin tau. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga sahabat niya, in basi' paggahaun. Na, ut niya biya' unu, in baran natu' paggahaun. Awla-awla in masigla' gahaun atay. Malayngkan yadtu ha unu. Na in tuhud niyu bang giyaha, harap pakain. Bukun pa hat giyaha, tiyud sadja sin tubig. Harap mu pakain tuwan? Na, yaun na doktor, laung niya doktor kuwan, hi doktor kuwan, hut-hutan laung niya tubig kuwan. Na in gaha ha tuhud mu, unuhun isab. Gantian ta laung niya plastic. Papung original da in tuhud mu. Original da in baran mu. Mataud na biya' awn tau, awn na plastic, awn na basi' ha lawm. Awn na hambuuk tau gantian na in tuhud niya pa basi' di' mabaya'. Di' aku laung niya mabaya', gantian pa local, original da. Okay na? Na. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, القلوب تصدأ, in pangatayan sin tau paggahaun. Kina? Na bang siya gahaun, unu in pag-ig sin gaha? Iban unu in magpakagaha ha atay sin tau? In basi' bang gahaun, in kappal unuhun? Mag-ride ata. Na in barung mu bang gahaun, unuhun mu? In siya biyaksa, unuhun niya yaun? In pagtag punglasan. Na in garan mu bang gahaun, unuhun? Ha? Sumangal, bang mu. Sa' unuhan na? Bakitahan ba, isa ba? Oo. Ay, bang timbakan, sumangal. Na. Mayta' in atay ha, hangkan in atay ha pasalan sin mata iban atay, tiyaw pa. Pasalan sin mata iban taynga, tiyaw pa atay. In kita' sin mata, biyutang ha atay. In diyungug sin taynga, biyutang ha unu? Na unu, jina. In malaggu' problema sin Muslim ha dunya ini jina. Sambil bata'-bata', maingat na mangjina. Amu in pagkita' kuwan niya. Amu in maas-maas, di' na siya makapikil mangjina. Manga anak apu' laung niya, kondisyon. Kondisyon magtahajjud. Amu yan in bayta' katu'. Unahun in bayta' sin Allahu Ta'ala, لا تقربوا الزنا. Tiyatakbawan asal, ayaw kamu tuud sumuuk pa jina. Mayta', bang kaw simuuk pa jina, إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Igun sin Tuhan in pahala' sin alta' mu. Igun sin Tuhan in barakat sin atay mu. Igun sin Tuhan in barakat. Katan ni'mat dihil kaymu, hiig sin Tuhan in barakat. In pagtaga katu', sammal iban busit. Mataud sin mu sammal. Mataud sin mu busit kaw. مطرود من رحمة الله. Hiig sin Tuhan in rahmat duun kaymu. Pasababan sin unu? Na unu? Ayaw kaw umatud. لا تنظر الرجل إلى عورة الرجل. Di' manjari in usug umatud pa awrat niya. In lilingun niya, mayta' ini laung niya biya' ini dagbus. Ayaw ra kaw umatud ha pagkahi mu. Kiyaingatan asal sin Tuhan in Yahudi iban Nasara, hipag-unu nila. Na bukun sali'-sali' in size. Pagkita' mu in kanila, oversize, in kaymu unu? Local size. Na mag-unu na kaw isab? Mataud san kumangi'. Dayn isab yan in sila kimangi' na. Nagtiyaun na in usug iban usug. Mayta', way na kananaman nila unu. Nagtiyaun na in babai iban babai, sabab way na. Nagtiyaun na in tau iban hayup, sabab. Kita' niyu yan. Na in mangi', yari nangita'-ngita' in manga Muslim. Ha bulan Ramadan ini, pupuan na. Ampa kaw ba'gu, ayaw mu lamuran in daan, paparakala' mu sin iban Tuhan. Okay na? والزنا تدمير وخراب. In jina manglubu sin pagkamanusiya' mu. In jina manglubu sin ibadat mu. Ubus na kaw biyutangan sin Tuhan, size unu-unu na pagmalilla na kaw amu na. Na in tau pagkita' niya laung niya. Biya' diin baha' ini laung niya mahinang oversize, biya' kanila yaun. Naligut pa. Ha bulan Ramadan ini ha tula yadtu. Sabab in hikaig sin barakat ha Muslim, amu yadtu, in puunan niya jina. Mayta', awn kaibugan sin usug ha babai, awn kaibugan sin babai ha unu. Okay na? Na bang kaw kimita' iban dimungug, biyutang mu ha atay mu, maglag da kuman kaw kunu' in time. Sabab intact na ha lawm. Sa' bang yadtu way, piyalabay mu sadja biya' hunus, amu sadja in nahulug dayn ha hunus. In tau yaun da ha bay. Bang ikaw papung hangin unu yadtu magkahulug in amu. Hangin unu in makusug, mahulug in amu dayn ha kuwan. Yadtu hiya, ya. Timul. Hangin timul, in maana sin timul yan typhoon. Sa' in pagtawag katu' timul. Oh. Typhoon, mahulug in amu. Malayngkan in kusug sin amu umunu. Na, in bariman di'. In bariman unu sila. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam katu'? Kakuyagan ha bangsa usug iban bangsa babai. Unu yan in bayta'? Ha maana niya, قووا أنفسكم. Pakusuga niyu in baran niyu tudju pa Tuhan. Ayaw niyu sadja pakusuga in baran niyu tudju kaniyu iban kanila. Okay na? Dayn ha sabab yan in pagpuasa ini, لعلكم تتقون. Pagpuasa kamu sin atulan kabayaan sin Tuhan. In bunga, in tungbas dihil kaniyu sin Tuhan sin pagpuasa niyu, katampanan na in mata niyu di' umatud pa mangi', di' umatud jina. Katampanan na in taynga niyu di' na dumungug sin unu, sin jina. Na bihaun tuwan, mapuuk in jina. Sabab yaun na sa amin. Kiyapitnahan in tau katan-katan di'. Di' da kapitnahan, amura in suchi malanu' iban sin ba'gu. Okay na? Na, laung sin manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang gahaun in atay, biyaha na, nag-atud pa mangi', nagdunungug pa mangi', unu na ini paggiig sin gaha'? Na, duwa ra. فأكثروا بالقرآن. Pataura niyu in pagbasa niyu sin Qur'an. In tau nagbasa, nagpuasa ha bulan Ramadan, in karu' nila pahala, in pagtug nila pahala, in pagbati' nila pahala. Sa' bang natug, pasalan sin tug, pasalan sin karu', in pagtug nila way pahala, in pagbati' nila way da pahala. Nakawa' natu' na? Na, duun kitaniyu, ha nakatug taga pahala, iban nakabati' taga pahala. Sung matug taga pahala, ha lawm katugan taga pahala, pagbati' dayn ha katugan harap da pa unu? Pa pahala. Pukaw ayat duwa. Na. Di' ka pagtug-tug ha masa natu' ini, magdihil in Tuhan dum iban adlaw. Unu in dihilan? انتشروا في الليل وانتشروا بالنهار. Dihilan kamu sanjata, rumaug kamu sin dum. Dihilan kamu sanjata, rumaug kamu sin adlaw. Okay na? Na bang natu' di' pakayun in sanjata yaun, napakay harap mari kātu'niyu, kitaniyu in diyaug, kitaniyu in diyaug sin dum, kitaniyu in diyaug sin adlaw, sin yaun kātu'niyu in pakakus. Okay na pa aku? Na. So, duwa na. Kakuyagan sin Tuhan, kalasahan in malanu' iban suchi, iban kalasahan sin Tuhan in ba'gu. Kahinapusan, kalasahan sin Tuhan in malingkat. So, suchi, malanu', ba'gu iban, oh, subay magagad in tū ini. Sagawa' kabayaan sin Tuhan. Na unu, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الله جميل يحب الجمال. In tau makapasurga', handsome katan in usug. In tau makapanalka', beauty katan-katan in unu, babai. Na pasandungan na in baran mu, harap ku ini laung pa kayu. Ayaw hadja kaw imiyan, baya'-baya' na sin Tuhan magtungbas kāku'. Sa' iyanun mu in baran mu, baya'-baya' ku na. Sagawa' in marayaw, ingatun mu tuud. Nakalamud da ka kaw ha kabayaan sin Tuhan? أعدت للمتقين. In surga' siyaddiya sin Tuhan ha manga unu? Muttaqin. أعدت للكافرين. Saddiya. Dayn ha sabab yan, bang man kaw malingkat, bang man kaw ba'gu, bang man kaw suchi, bang malanu', unu in hinangun mu ha bulan Ramadan ini? لا تكونوا حطبا لجهنم أنت ولأهلك. Ayaw mu tuud hinanga in baran mu dungul sin api narka' jahannam. Mayta', in dungul sin api narka' jahannam, batu iban tau. Hisiyu in tau hirungul sin mahinang dungul? Okay na? Bang siya bukun malingkat pa Tuhan. Bang siya bukun ba'gu. Bang siya bukun malanu' iban suchi. Ha bulan Ramadan ini, pakakatu'taniyu sin Tuhan in tū. Okay na Tuhan? Na, unu in lanu'? Unu in lingkat kabayaan sin Tuhan? Ha Badju'. Tayngugi niyu in hadis. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. In Allahu Ta'ala, aturun niya in ipun niya. Unu in aturun niya ha ipun niya? Amu in nagbabadju' Levi's, in biyadju' sin mahinaat lakut, in biyadju' sin mataas sunga, unu? Levi's. In biyadju' sin mahapun unu? In aturun sin Tuhan, awn badju' niya harap pa Tuhan. قد أنزلنا إليكم لباسا. Parman sin Allahu Ta'ala, yan namu' kamu piyabaytaan ha Nabi niyu, subay awn badjuun niyu, ha antara' ku iban kamu. Sakali Tuhan, papagtiyaunan. Papung ini, bang magbana in anak niya, in anak niya naggagaun, in asawa niya naggagaun, in siya nag-Amerikana. O, hisiyu in naghindu' yan? Hisiyu in pakuyagun mu yan? Pangantin na sadja in maggaun. Ampa yan, in manaw naggagaun ini laung niya, amu in mag-iipat kaniya. In sumunud ini laung niya, amu in magtutunggu' kaniya, akuan. In sumunud manaw ini laung niya naggagaun da, amu in mag-unu kaniya. Astagfirullahaladzim. Kakuyagan yadtu sin atay natu', iban sin pagkahi natu'. Sa' mawn kitaniyu pakakuyagan sin Tuhan. Na unu in biyayta' sin Allahu Ta'ala? قد أنزلنا عليكم لباسا. Yan namu' kamu piyarahan badju', mag-alup in ipun iban tag-ipun. Unu in badju' yan? Tampani niyu in private part niyu. Awn tuwan magsambahayang, kikita' in biluuk dayn ha taykud niya, bang siya rumuku'. Di' niya kakitaan, sa' amu in yadtu ha ulihan, miyumutig. Di' manjari. Di' manjari limingka, iban di' manjari umunu. Na, kati kunu' yan. يواري سوآتكم, tampani niyu in private yaun. وريشا, iban baran niyu ini, kuwan niyu. Na, in had sin tamungun sin usug, manjari siya magsambahayang, بين السرة والركبة. Makaliyu sin tuhud, iban makaliyu sin ini. In yadtu bang way nakabakan badju'. Bihaun tuwan, nakita' mu in badju' ku ini. In awn na badju' kapagpiyan mu, mayta' pa kaw umalup pa Tuhan, ordinary, nagdadagid kaw. Alup kaw pa Tuhan sin sarayaw-rayaw. Umar ibn al-Khattab, in badju' niya pagsasambahayang, di' niya badju' ini pag-alup pa tau. Subay sadja magsambahayang. Malayngkan magbuhs pa sila sin badju'. In kitaniyu awn badju' Malayu, awn badju' Milikan, awn badju' unu. Sa' in katagihan natu' badju', kimukutkut ha baran. Pagruku' niya, mag-utung sin unu, hiig in pagkiyam niya. Mag-utung sin Sabab gumuwa' in unu. Gumuwa' in igut. Daakan sin Allahu Ta'ala bang kaw umalup kaniya, pakaya in lanu', pakaya in suchi, pakaya in lingkat, sakali mag-ordinary kaw. Sakali ha pagtiyaunan nag-Amerika na, tubtub tuhud in necktie niya, in karabata niya. In katan magkarabata, tubtub dari kaniya. Na mayta', di' maingat magsangun, naningud-singud sadja. Siyablay niya sadja madtu biya'. Ha? In karabata niya. Na, ولباس التقوى ذلك خير. Tu in badju' hiyalup na niyu pa Tuhan. Badju' hipagtabun sin awrat, badju' hipagtabun sin gimpaysan, iban badju' pagmabuga' pa Allah Ta'ala. Amu yadtu in kakuyagan kātu'niyu sin Allah Ta'ala. Ha katan bulan, awla-awla na ha bulan ini, bang yadtu punuun. الرحمة العامة, magkasi-lasa. الراحمون في الأرض, in manga sila, di' sumuhun magkasi-lasa, ha lawm bay, pa guwa' bay, pa mamarinta, pa katiluagan. يرحمهم الرحمن, kalasahan sila sin unu. Na, dayn ha sabab yan, ارحموا من في الأرض. Paglasa kamu in kamu yan. يرحمكم من في السماء. Kalasahan kamu sin ha langit iban sin yari ha babaw sin gumi. Ay na tu yadtu lupasun. Okay na? Na, dayn ha sabab yan, pangayu' natu' na pa Tuhan. اللهم ارحمنا. اللهم يا رحمن ارحمنا. O Tuhan namu', lasaha kami. Sabab namayta' kaw, kalasahan mu. Okay na? Hisiyu-siyu in maglasa ha bulan ini. ارحموا ترحموا. Palasahun sin Tuhan in katan ha langit iban sin ha unu. Okay na? Unu pa? اغفروا يغفر لكم. Pag-ampuni-ampuni kamu, ampunun kamu sin Tuhan. Ayaw niyu sadja lupasa in biyayta' sin Tuhan pa Nabi niya ha bulan Ramadan. Nalupas na in dugaing bulan. Ayaw niyu lupasa in di. Bang in anak di' na mawn kātu'niyu, kitaniyu maas na in madtu. Ayaw hadja kitaniyu imiyan, sipug aku sin anak, sipug aku sin unu, in malaggu' kasipugan, maghukum in anak iban ama' adlaw katan-katan. Yari kitaniyu dihilan dayn di, maghalulay kitaniyu, misan nakawalwa', tawaga, paggulgul kaw duun, sabab makaingat da kaw mag-unu. Dayn sin maabut na, maig na in unu, nag-ambul da, in magkampung, in ha lawm bay, in hangkakauman, in hangkalawm masjid. Iig na tu. Sabab pardaugan pa saytan, iban pardaugan pa manusiya', amu in malisu' kātu'niyu, in ibadat taniyu, in tu kakuyagan sin Allahu Ta'ala balikan namu', ba'gu, suchi, malanu', iban lingkat, madawhat taniyu di ha bulan Ramadan ini, bang natu' agarun kabayaan sin Allahu Ta'ala, natubtub na didtu, mura-murahan, na tiyu'-tiyu' dayn natu', misan sila natu', gulat dayn mata. Ha, himali-hali sadja, sabab masakit in baywang nila. Na, mura-murahan, panghinduan natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال ربكم ادعوني أستجب لكم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا فإنك أنت خير الراحمين. اللهم يا تواب تب علينا فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رزاق ارزقنا فإنك أنت خير الرازقين. اللهم يا عليم علمنا فإنك أنت علام الغيوب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na, good night na kamu. Ya Allah. Na, manga tuwan, yadtu natu' Way na pagpangasubutan. Yadtu natu' na diyungug in kabtangan sin guru taniyu. Amu in kabtangan mambari bakas ha lawm sin bigi jantung natu', mahinang pangadjian. Damikkiyan, laung na ini, wayruun na pagasubu, sabab in sa ini awn panaw niya. Insya Allah, wabillahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.